Merhaba arkadaşlar. Bugün bulyonizm ve merkantilizmden bahsedeceğim. Bulyonizm sözcüğü işte Fransızca bulyondan İngilizceye geçen sözcükten türemiştir. Aslında Fransızca kökeninde kaynatmayı, eritme yerini, işte darphane ifade eder. Ancak zamanla İngilizceye geçerken işte bu değerli metal çubuklara verilen isim gibi ifade edilmeye başlamış. İngilizce bu anlamıyla geçmiştir. Bulyonizm servetin sahip olunan değerli metallerden geldiğini öne sürer. Yani işte daha en çok yani temel anlamıyla işte serveti külçe altınla ifade ederler. İşte burada da 16. yüzyılda İngiltere'nin ihracattan elde ettiği gelirleri değerli metallere çevirmesi ve ülke içinden dışarıya değerli metal çıkışını kısıtlamasıyla başlayıp dünyayı etkisi altına almıştır. Aslında merkantilizmin de temelini, merkantilizmin para politikasının temelini oluşturur. Ödemeler dengesini lehte tutabilmek için değerli madenlerin ülkeye girişinin teşvik edilmesi, karşılığında da bunların ülkeden çıkışlarının kısıtlanması gerektiğini savunur. Yani ne kadar çok elimize değerli maden tutarsak o kadar zenginiz anlamına gelir arkadaşlar. İşte bulyonizm içinde merkantilizmin temelini oluşturur demiştik. Peki merkantilizm nedir? Hemen ona bakalım. Merkantilizmde 16. yüzyıldan 18. yüzyılın başına kadar ticaret yapan ulusların bir bölümünde uygulanan bir iktisat politikasıdır aslında. Bu para politikasının amacı ihracatı teşvik yoluyla altın birikimini sağlamak ve ulusun servetini ve gücünü artırmaktır. Merkantilistler ticareti ve sanayileşmeyi ana amaç edinmişlerdir. İhracatın ithalatı karşıladıktan sonra bir fazlalık vermesini ve ülkeye değerli maden girişi sağlamasını amaçlamışlardır. Bunun için hükümetler ihraç sanayilerindeki yatırımları teşvik ederler. İthalatı kısmak için de yüksek gümrük vergileri gibi engeller koyarlar arkadaşlar. Bu şekilde baktığımızda ihracat fazlası oluşur ve ihraç ettikçe de buradan gelen paralarla işte değerli maden alınır, altın birikimi yapılır. Bunun dışında yerli sanayi tarafından kullanılacak ham maddeler ihracatı yasaklanır. Çünkü içeride ucuza üretip işte dışarıya ihracat etmek gerekir. Nitelikli işçileri ülke dışına göçü engellenir. Ancak çünkü üretim yapılması gerekiyor. O yüzden de işçilerin ülke dışına çıkması engelleniyor. Ancak ticaretteki rakip ülkelerde misilleme olarak benzer önlemler aldığı için merkantilizmin uygulamaları amacına ulaşamamıştır aslında arkadaşlar. Bu şekilde iktisadi terimler oynatma listesinde yaptığım bir videonun daha sonuna geldim. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız da daha sık önünüze düşerim arkadaşlar. Bu şekilde takip ederseniz dediğim gibi çok sevinirim. İyi günler.